Ullaaq manna ullortunermi inuiattut ullorsiornitsinni tamassi KNR TV-kkut toqqaannartumik Katuamit aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Ullumikkut nalliuttorsiornitsinni allatulaaq aallartittussaavugut, tassa avannaani pisut alianartut eqqaaniaqqaalaassagatsigu, tassa minutsi ataaseq nipaallisimaqqaarluta. Aap, qujanaq. Tassa ullumikkut oqarnitsitut allatulaaq aallakaatitsisussaavugut maanngaanniit. Taavalu tassa erniinnannguaq immiuteriigaq Nunatta Biskopia, tassa pisut siorna immiussinikuugatta Nunatta Biskopia oqaaseqassaaq pilluaqqusilluni. Tassa issuaqqaarniarpunga erinarsuutitsinnik. Aasarmat, aasarmat, aasaqimmat qujanaq. Ukiorsuaq tamanna qaangiutereermat maanna qiimanartoq aggerpoq. Aasarmat, aasarmat, aasalermat qujanaq. Taava aasaraangat pinngortitarsuaq alianaasseruttoraangat pissatsittarpugut timitsigut tarnitsigullu. Aasamilu nunatsinnaattaqisumi ungagiinnartarparpummi nukissatsinnut aallertarpugut. Aammalu nunatta pissarititaanik pilisoqarlunilu katersisoqartarpoq ukiumi inuussutissatsinnik. Aammalu tassa tamakkorpassuit tassa qujassutissaraagut aasaraangat, tassa qanoq ilissumik aallerfigisinnaagatsigit. Taavalu nunarsuarmi maanerpiaq tassa avatangiisit alianaattut qaamanersuaq pinnersoq ila maani inuuffigigakku nunaqqatikka ilagalugit nuannaarutigeqaara ullorsiorsinnaagamalu maani nunaqqatikka ilagalugit. Taavalu tassani kikkut tamaasa pilluaqqujumavakka ullumi ullorsiornitsinni aammalu tassa nunarput tamattalu Guutimut sernigeqqullugit. Qinnutitullusooq aamma una tussiutitsinniittoq tamatsinnut ullumi aamma atuarusuppara. Naalannangaartoq Guuterput una maani inuuneq nakussatsigu tarnikkut aamma timitsigullu taama pissatsitaasumik inooqqulluta. Taakku oqaatsit issuarpakka Isak Lund tussiusiaaniittut ulluinnanngorpat aamma eqqaamaqqullugit. Pilluaritsi. Tamassi inuiattut ullorsiornitsinni pilluangaaritsi. Ullumikkut ullaap tungaaniit ullup qeqqata tungaanut toqqaannartumik aallakaatitsissaagut pisunut assigiinngitsuni takutitaqarumaarluta assigiinngitsunik. Kiisalu oqallinnernik pulaartugullu aamma oqallikkumaarpugut, aliikkusersuisoqassaagut. Malinnannguaq, illit qanoq ingerlanissarput oqaluttualaarsinnaavit? Aap, tassa tassuugu pulaartugut, pulaartoqartussaagatta inuiattut ullorsiortarnerput pillugu aammalu inuiattut misigissutsit pillugit aallakaatitsissaagut, tassa oqaloqatigissavagut. Taavalu aamma nalunaaqutaq qulingiluani soorlu immaqa maluginiarsimassagissi Nuummi Sisiukkamiit aallakaatitsinngilagut maannakkut, kisianni sinerissamiit toqqaannartumik aallakaatitsisussaavugut nalunaaqutaq qulingiluaniit Sisimiormiut inuiattut ullorsiornerat aallakaatissagatsigu, tassanilu borgmesterertaaq Malik Berthelsen oqalugiartussaassalluni. Aamma taanna eqqaariarakku Nuutoqqami pisoq aallarniutigisarput, nunarput utoqqarsuanngooq. Tassa taanna 2013-imi immiunneqarsimavoq. Aammalu qulinngoriartornerani maanga aallakaatitsivitsinnut uteqqikkutta maani pulaartugullu ilaatigut toqqaannartumik Qaqortumiit peqataasoqarluta kulturerput pillugu oqalligissaagut. Aqqanermullu aamma toqqaannartumik ukioq manna kultureqarnermut naalakkersuisup Doris Jakobsenip piorsarsimassutsikkut nersunnaasiineq maanngaanniit malinnaaffigiumaarparput, taamalu aamma oqarnittut toqqaannartumik isiginnaarsinnaajumaarparsi. Minnerunngitsumik aamma akunniliisartussani maani inersuarmi Katuami isersimaqateqarpugut, tassalu Malu aamma Glenn taaka piareersimapput. Malinnguaq, illit ullaaq manna qanoq piareersarpit? Tassa ippassaq unnukkulli piareersarpunga, aamma ullut ilaat nersornaasiisoqalerpoq kalaallisuulertussaagatta, uanga kalaallisuussakka piareersarpakka. Kalaallisuut oqimaattartut tigummiinnarlugit? Naamik, ajunngilaq. Aamma taama oqimaatsiginngillat. Tassa uanga aamma unnuaq nipilersoriarlunga tassa angerlapallappunga itiaapilullugu ullaaq manna. Taava ullup ingerlanerani aamma neriuutigaara arlaatigut peqataalaarumaarlunga maani naammasseriarluta sulinitsinni, soorlu kingorna freertussaavugut, qujanartumik. Aappi. Silagissuarlu neriuppunga aamma sinerissami sila atorsaalaarumaartoq. Aappi. Tassa taamaappoq. Sila alianaaqaaq, ullaaq iteqqaarama arfineq missaanni putserami. Kisianni soorlu pujoq kivisoq, taqqama seqinnarissuanuuk alianaak. Uanga iterama ullaaq qinngutsinni. Qinngorpoq pujunnginnami. Taava aatsaat biilerlunga maanga illoqarfimmi putsumik pulavoq. Eqqumiilaarpoq. Kisianni nuanneqaaq. Iterluarnerpoq. Aappi. Suu. Assut ullaaq manna. Aamma tullianut ingerlaqqissinnaagaluarpugut taamaalilluta. Aappi. Tassa maannakkut aliikkusersuisussat ilisaritilaassavagut. Tassalu utoqqatserpunga, Usi, pilluaqqussutit. Aamma alutornartumik immiussinikuuvugut, tassalu utoqqartagut ilisarisimaneqarluartut ilaat, ilaatigut sulilluarsimasut inuiaqatigiinni, taakku ornillugit pilluaqqusitinnikuuagut. Aammalu taanna oqaatigissavarput alianartut pisut sioqqullugu taakku immiussaammata. Takanna. Aggooraq Lynge, illit ullumikkut inuiattut ullorsiornitsinni qanoq inuiaqatigiinni oqaasissaqarpit? Siullermik oqassuunga ukioq sivisooq aputeqaqisarlu qaangiummat nuannaaqaagut, neriulluta ullumikkut ullorsiornerput nuannersuussasoq aammalu aalisarsioqatigissalluta nuannersumik. Taama oqaaseqarlunga nunatsinni najugallit tamaasa ullorsiorluarnissaannik kissaakkumavakka pilluaqqullugillu. Tassa ullumi inuiattut ullorsiornitsinni utoqqaqatigut nunatta sineriassuani sumiluunniit najugallit tamaasa ataatsimut peqatigalugit neriuppunga tamarmik pilluarlutik ulloq manna angusimassagaat. Aammalu minnerunngitsumik eqqaallugit siuligut qamanngavik qujaniarfigisagut suli eqqaassagigut. Taamaattumik isumaqarpunga tamakku tamaasa qujassutigalugit kinguaagut ulluni angusassaanik pitsaanerpaanik angusaqarnissaanik kissaallugit siunissaminni ullussanik pilluarfiunerusumik atorlugit ingerlavigiumaaraat kissaatissavagut. Tamassi qamannga pisumik pilluaritsi. Uagut tamaasa imannak immaqa oqaruma pitsaanerussooq. 54, 55-iminngaanniit ilinniartitunngorpunga. Tassa 1999-imi taamaattivippunga. Taamaattumik meerarparparpassuit, angajorpaaqqaarparparpassuit ilisarisimavakka. Imaluunniit meeraatikka qamaniiqqapput. Aataanngortut immaqa aanaanngortut. Tamaavisa qavanngaannut isuaniit avunga siorpalummut tamannguassi Nalliuttorsuarsiornitsinni imaluunniit aasarsiornitsinni ullortunermik pilluaritsi. Kaj Olsen, inuiaat ullorsiornitsinni pilluarit. Ja, qujanarujussuaq ilissilu. Aamma uanga pilluaqqusassavakka inuiaqatigiit tamaasa sinerissamiittut. Taavalu aamma Kangitsinniittut tamaasa Avanersuarmi, taavalu aamma Kangiliut tamaasa pilluaqqurusuppakka. Tamaasa siunissami ajunngitsumik kissaallugit pilluaqqurusuppakka sineriassuarmiittut tamaasa Tunuminngaanniit Avanersuarmut. Soorunami pilluaqqunngitsoorneqarsinnaanngillat inuiaat nalliuttorsiortut pilluaqqorujussuarpakka tamani ajunngitsunik kissaallugit. Taamatut inuiaat ataatsimoorfeqarnissaq qanoruna pingaartigisoq? Pingaartumik namminersulerniarsaraluta isumaqarpunga pingaartupilupilorujussuusoq inuiaat ataatsimoornerulluta avissaartuunnata partiilersornata suleqatigiilluta siunissarput ingerlanniartariaqarparput, akerartuunnata immitsinnut, taanna immaqa ingasakkaluarpoq akerartuunnermi oqaatigissallugu kisianni assortuunnerullu suulluanngitsut inuiattut ingerlanissatsinnut akornataasut amerlavallaarujorujussuaqaat. Namminersulerniarutta inuiattut immikkut taava suleqatigeeqqissaarluta pisariaqarpugut. Taamaanngippat isasuussaaq namminersornissaq. Utoqqartavut pilluaqquagut aamma uagut. Qujanarujussuaq aamma utoqqartagut ullumikkut tamaavisa sinerissamiittut pilluaqquagut ataqqillugit taamaalillugit siulliullugit pilluaqqusiterusussimagatsigit maanngaanniit. Aamma sineriammi pisussat assigiinngitsut qularnanngilaq aliikkusersuinertaqangaatsiartussaassasut aamma una ulloq kulturimut tunngassuteqartunik malunnaatilinnut atorneqartarpoq assigiinngitsorpassuarnik pisoqarfiusarluni. Aamma uagut soorunalimi aliikkusersuisoqarpugut, tassalu Malu aamma Clint taakkua erinarsussapput nipilersortillu atussavaallu nuannaarneq pigigaanni. Nuannaarneq pigigaanni imaluunniit qimasuusimagaanni miguitsumik kinarsaassimassarpoq misigissuseqarluni asannittumik pilersoqarluni. Qungujunneq tassaniippoq inoqammit saaffigineqarluni piareersimaneq ikiuunnissamut tatigisaanissamut qungujunneq pilerpat pilluaqqusaalissaq. Qungujunneq tassaniippoq inoqammit saaffigineqarluni piareersimaneq ikiuunnissamut tatigisaanissamut qungujunneq pilerpat pilluaqqusaa. Qujavugut, qujavugut Lindimut Malumullu. Tusaqqikkumaarpagut. Taamaalluinnarpoq. Aamma maani nikorfaqatigaakka, tassa inuit assigiinngitsunik suliaqartut aammalu isummersortartut. Siullermik Nukaaraq Eugenius ilisarisimaneqarpoq ilaatigut raatiukkut isummersortarnermigut aammalu Johan Lund Olsen Inatsisartoqarnikkut aammalu naalakkersuinikkut annertuumik suliaqarnikuusoq. Qanoq ilissi ullumikkut, Nukaaraq ulloq atussamaarpisiuk? Ullortuneq aaseqasseruttorfigimmagu uagut qamugu illuaqqatsinnut nukartarpugut ullortunermi. Taannalu pilersaarutigigaluarparput taamaaliussalluta, kisianni assigiinngitsunik aamma aporfeqarneri tamakku pissutigalugit immaqa allattulaaq ullumikkut ulloq atussuarput. Immaqa pisarnermi allaanerulaassaaq. Pisarnermi allaanerulaassooq, suu. Aap. Juaat, illit qanormi, qanoq pissamaarpit? Tassa uanga pilersaaruteqarpunga aamma pingaartittarpara inuiattut ullorsioraangatta aamma naalagiarniartarlunga ullaakkut. Taamaammat ullaaq manna maaneereeruma angumerisinnaassavarput tassa aamma naalagiarniarpunga. Taava ullup ingerlanerani pisorpassuit assigiinngitsut aamma malinnaaffigisussaavakka. Minnerunngitsumillu qitornakka ualimut igaasaqatigiissaagut, silatitsinni imaat grillerilluta pissaagut immitsinnut nuannaarsaqatigiilluta. Immaqa oqallinnerput aallartivitsinnagu ilanngutassiamik takusaqaqalaarsinnaagaluarpugut. Tassa kalaaliugama soorunami kalaaliussuseq pingaarteqaara, aamma imaat neriuppunga inuiaqatigiit taanna kalaaliussuseq pingaartillugu aamma atorumaaraat. Tassa kalaaliugatta, Kalaallit Nunaanniikkatta taava kalaallit tassa pingaartorujussuuvoq, pingaarteqaara. Ja. Maaninut Kalaallit Nunaanniittut, Kalaallit Nunaanni inuusut, kalaallisut misigisut kalaaliupput tassa. Taava maannga tikittut taakkua eqqartorneqartorujussuuvoq taakkua qanoq qallunaatut oqaluttut qanoq inissisimanersut, kisianni uanga isuma malillugu kalaaliorusut kalaaliupput. Kalaaliuvoq, taava uagisortu alaqqikkaajunarparput ilaqutariit ila, kalaaliutisserput aamma kalaallisut ileqqoqarnerput attattuaannarparput. Taanna isumaqarpunga taamani isumaqartoq. Oqarnerani immaqa nunaqavissut aamma nunami allamiuusinnaapput kalaallisut imminnut taarusuttut. Uaguinnaanngitsoq aamma qallunaarpassuit kalaaliminertortartut nalunngilakka. So. Kalaallit uanga imanna nalilertarpakka kalaallisut qamuuna misigisut. Taavalu aamma oqaatsitsineq atuisinnaasut. Kalaallit tassaapput maani nunaqavissut. Qallunaajugaluarpat tuluugaluarpata, savalimmiormiugaluarpata allatulluunniit. Tassa kalaallit tassaapput maani nunatsinni najugaqavissut. Tassa Kalaallit Nunaanni, Kalaallit Nunaanniittut aammalu Kalaallit Nunaanni inunngornikut ila. Imaassinnaavoq kalaallit soorunami aamma qallunaat kinguaavi inuiaallu allat maanga nunatsinni nuunnikut. Taava kalaaliupput aammalu tamakkua meeraat tassa kalaaliaraapput. Tassa uanga isumaqarpunga soorunami taanna oqaaseq kikkut kalaaliissapput, kikkut, kisianni isumaqarpunga nunatsinni inunngorsimagaanni aammalu najugarigaanni najugaqarfigalugu tassa kalaaliuneq tassa taanna uanga isumaqarpunga taamatut oqaatigineqarsinnaassaaq. Soorunami aamma maannakkut ilaqalernikuuvugut ilaatigut immaqa Qallunaat Nunaanninngaanniit allaat kalaallisut oqaluttunik. Ulluinnarni uanga nunaqqateqarpunga Qaqortumi arlariinni. Qallunaagaluarlutik tassa kalaallisut aamma oqalulernikut. Tassa inuiaqatigiinni akulerulluarsimalluarlutik maannakkut inooqataalernikut assut. Kikkut kalaaliinerat isumaqarpunga silittukulummik oqallisigineqarsinnaasoq aamma kikkut taamatut inissisimanera soorunami apeqqusinngikkaluarlugu immaqa silittumik taaneqarsinnaanera taanna uanga isumaqarfigisarpara. Ja, tassa taakkua ukua sapaatip akunneri kingulliit qaammatit kingulliit immaqa ukiorpalaaq kingulliit qanoq, oqallisigineqaqattaartut kikkut kalaaliuppat kina kalaaliua. Ilai oqartarput tassa kalaaliuppunngooq kalaallisut oqaluttartut imaluunniit kalaaliuppunngooq Kalaallit Nunaanni inunngortut. Uanga isumaga imaappoq illit nammineq qamuuna misigisimaguit kalaaliullutit kalaaliuvutit kisianni aamma nalunngittariaqarpat kulturerput qanoq ittuunersoq. Periutsigut qanoq ittuuppat ila tamakkua tassa. Ja. Nunatsinni najugallit immaqa apersorutsigit kikkut kalaaliunersut. Nammineq eqqarsartaatsiminnik nanilissavaat kikkunnut kalaallisut misiginerlutik. Aap, qujanarsuaq isummersortunut. Oqartoqarpoq uani oqallisigisinnaagatta taanna kina kalaaliunersoq silittorujussuarmik. Nuka, illit qanoq isumaliorpit? Ilumoorput. Tassami kalaallit ukuujunnaarnikuuvugut piniartut. Piniarnerinnarmik inuussuteqartut aammalu qajartortut taamaattuujunnaarnikuuvugut. Aamma taanna akuerisariaqarparput. Akuerisariaqarlutigulu nunarsuup sinnerani qanittuararsuanngornikuulluta pingaartumik internetsip kingorna nunarsuarmioqataasutut akuunerput annertoorujussuanngornikuuvoq taannalu avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik ilaatigut kalaaliussuseq uanga isumaqartarpunga mattussiniarnertut allat uagut kisiinnatta taamatut eqqarsarunnaarluta kisianni nunarsuarmioqatigut aamma tikilluaqqullugit kalaalioqatigalugit pinissarput pingaarutilerujussuuvoq. Oqaatsitsinnik kisermaassiniartutut ilaannik nipeqartutut ittarpugut. Taanna ulorianartutut isigaara. Oqaatsigut illersussuagut, atussavagut, kisianni aamma allat mattunnaveersaassuagut kalaallisut oqalunngitsut. Juaat, kalaaliussusermut oqaatsigut qanoq pingaartigippat? Tassa soorunami pingaaruteqartorujussuupput. Inuiaassorput oqaatsigut aamma isumaqatigiilluinnarpara tassa soorunami oqaatsigut aamma paarilluartariaqarpagut. Kisianni aamma ammasariaqarpugut nunarsuarmioqatitsinnut. Uanga ernumanartutut isumaqarfiginngilara oqaatsitta inissisimanerat. Kisianni tassa oqaatigereerikkattut inuiaassutitsinni ilaalluinnarmat kinaassutsitsinnullu oqaatsigut taakkua paarilluaqqissaartariaqarpagut. Pingaartumik ukiuni makkunani soorlu aamma oqaatigineqartutut nunarsuarmioqataajartornitsinni ila internettikkut allatigullu attaveqaasersuutit annertusiartortillugit taava aamma oqaatsigut navianartorsiulersinnaapput, taamaattumik aamma paareqqissaartariaqarpagut. Ullorlu manna tassa taamatut aamma atorniartussaavarput inuiattut ullorsiornitsinni tamakkua aamma immitsinnut eqqaasittuartarluta inuiaassorput paarissavarput kalaallisut oqaatsigut paareqqissaassavagut aamma. Ukiorpaaluit matuma siorna siunnersuuteqarputit namminerisamik inatsisileqalernissaq siunnersuutigalugu. Sooruna taamatut siunnersuuteqarsimavit? Tassa ukiut qulit ullaaq iterama eqqaalerpara ila ukiut qulinngorput Inatsisartuugallarama taama Inatsisartuni siunnersuutigigakku piffissanngorpoq maani nunatsinni namminerisamik tunngaviusumik aamma inatsiseqalernissarput. Tassa ukiut qulit qaangiupput, nuannaarutigeqaaralu kiisami maannakkut Inatsisartut Naalakkersuisugullu taanna siunnerfigalugu pimoorullugulu kiisami aamma suliaq aallartittussanngormassuk. Tassa siunnersuuteqarpunga taamani pissutigalugu oqaatigeqqaalaassavara namminersorneq pillugu isumalioqatigiissut marluk peqataaffiginikuuakka, isumaqatiginninniarnernilu amerlasoorpassuarnik danskinut, danskit oqartussaasui isumaqatiginninniarfigalugu peqataaffigisarsimagakka. Eqqaamassavarput aamma 1978-imi, 79-imilu, 79-imi namminersornerulerneq eqqunneqarmat taamani inuiaat kalaallit inatsisitigut tassa naalagaaffiit peqatigiinni paasinnittaasut malillugu inuiattut pisinnaatitaaffeqartutut akuerineqanngilaq. Taamaallaat danskit tunngaviusumik inatsisaata iluanni, taavalu danskit naalagaaffiata iluanni inuiaqatigiittut immikkooruteqartutut naqissuserneqarpugut. Inuiaqatigiit immikkooruteqartut naalagaaffeqatigiinnerup iluani annertunerusumik pisinnaatitaaffeqanngillat. Nunaminnut Oqartussaanerpaaneq, oqaatsitik erfalasortaarsinnaanertik tamakkualu namminneq imaalitsiaannaq pisinnaanngilaat. Taamaattumik Inatsisartunngoramali aammalu uani namminersorneq pillugu isumaliooqatigiissitani suleqataalerninni kissaatigiuarsimavara ila danskit tunngaviusumik inatsisaat 1953-imi taamani nunatsinnut imaalitsiaannaq aamma atortussanngortinneqarmat inuiaat isumasioqqaarnagit, tassa taasinertaqanngitsumik eqqunneqarnikuusoq taanna aamma eqqarsaatigigaanni. Taavalu taamani landsrådi isumasiorneqaannartoq Avanersuarmiunit aammalu Tunumiunik sinniisuutitaqanngitsut. Tamakkua aamma eqqarsaatigigaanni taava aamma namminersornerulersimanerput 1979-imi eqqunneqartoq. Tassani inuiattulluunniit aamma akuerineqarsimatinnata. Taava piffissanngorsorivaat tassa ukiut qulit matuma siorna siunnersuuteqarnikkut tassa taanna oqaatigivara piffissanngorpoq. Massakkut namminerisami uagut tunngaviusumik inatsiseqalernissarput uagut namminivik pigisatsitut isigisassatsinnik. Nukaaraq, taamatut inuiaat namminersinnaanerminnik piiaaffigineqarsimaneq massakkut qanoq illit isinninngaanniit killiffipput isigalugu sumiippugut? Inuiaassuserput nukittuvoq. Tassanilu assersuuttariaqarpugut isumaqarpunga naggueqatitsinnut ilaatigut. Naggueqatigut uagutsitulli inuttut oqaluttut uagutsinninngaanniit kinguarsimanerullutik inissisimapput arlaatigut aqunneqarnermikkut tassa Canadami aammalu Alaskami tatisimaneqarnerat uagutsinninngaanniit annertunerujussuusimammat. Taamaattumik uagut ullumikkut matumunnga killissimavagut nammineersinnaassuserput illersorsinnaanngorsimallutigu. Aammalu naalagaaffittut nammineerluta, namminerisatsinnik inatsiseqarluta immikkuulernissatsinnut allaat sulineq aallartissimallutigu ilaatigullu tassani pissutaavoq uagutsinnit nunasiaatiginnilersimasut inussiarnersuusimammata. Tatisimanninnerat Amerikkarmiunut Canadamiunullu naleqqiukkaanni annikinnerusimavoq. Aammalu peqqarniinnginnerunerat taanna isumaqarpunga aappaatigut eqqarsaatigilaartassagipput qallunaat asavallaarnagit eqqartuiffigileraangatsigit. Ilaatigut taanna pissutigalugu ila isumaqarpunga uagut massakkut maanga killissimasugut. Inuiappassuarnut allanut nunasiaasimasunut naleqqiulluta siuarsimasutut oqaatigisariaqaratta. Kisianni taanna naqisimannissimanerat soorunami imaaliallaannarlugu saammatassaanngilaq. Taamaattumillu ilaatigut saammaaseqatigiinnissamik isumalioqatigiissitaq pilersinneqarsimavoq arlaatigut taassuma tungaatigut aamma sulisoqarnissaa kissaatigineqarmat. Kisianni Juaakkullu Inatsisartuni sulinerat ullumikkut tassa kinguneqalerpoq tassunga inatsimmut uagut namminerisatsinnik inatsisitsinnik sulineq aallartinneqarsimavoq kalaallisut allanneqaqqaartussamik qularnanngitsumik. Una soorlu namminersorusunneq aammalu qallunaat inissisimanerat soorlu mianerisutut ittarparput aammalu soorunami taanna tupinnanngilaq kisianni ilaatigut uunga sangutinneqaqqajaasarnera soorlu qallunaanik namminersorusuttut taakkuusoq qallunaanik ajorinnittut. Sooruna taama pingaartigisoq inuiattut nammineq, nammineq imminut oqartussaaffiginissaq nunami. Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq pissutigalugu ila uagut immikkoorluinnaq inuiaavugut. Tassa taannaana sorsuutigiuarnikuuvugut uanilu namminersorneq pillugu inatsimmi allatsipparput inuiaat kalaallit nuna tamalaat inatsisaat malillugit inuiaapput tunngaviusumik pisinnaatitaaffeqarlutik namminiilivinnissaminnut allatigullu nunarsuarmioqataasut allat tamarmik pisinnaatitaaffii assigalugit aamma anguniagaqarsinnaalluta. Tassa taannaana massakkut timitalersorlugu aallartinneqaleruttortoq. Taamaammat aamma namminersorneq pillugu inatsit isumaqatiginninniutigigatsigu paragraf 21-mi allatsipparput. Qaqugukkulluunniit, kikkunnulluunniit apereqqaarnata inuiaat kalaallit nammineq Taasitinneqarnerisigut aalajangertussaavarput ilumut alloriaqqissanerluta tassa namminiilivinnissamut. Tassa taanna kikkunnilluunniit allanik akuleruffigineqarnani oqartussaaffigilernikuuarput. Tassalu taanna anguniarlugu massakkut sulineq aallartippoq. Tunngaviusumik namminerisatsinnik tunngaviusumik inatsiseqarnissatsinnik oqaasertaliinissaq tassaana aamma aallartissinnaanngorluni. Inuiattut namminiilivinnissaq qanoq ittoq takorloorpisiuk? Nuka siullermik. Nalunartorujussuuvoq imaaliallaannarlugu oqaatigissallugu, kisianni ila uanga takorloorsinnaanngilara kunngeqarfittut ingerlaannarnissarput. Isumaqarpunga kunngimik imaattoq toqqaanavianngitsugut, kisianni ilimanarneruvoq kunngiitsuuffinngornissarput, soorlu Islandikkut præsidenteqarput. Tassalu præsidenti ukiuni sisamakkaartuni qinerneqartarluni taakkunani. Taanna uanga takorlooruminartinneruara immikkuulivissagutta. Tassa præsidenteqarluta naalagaaffittut ingerlanissarput. Qinerseriaaseq aammalu demokratiip atuunnera tassa tamatta oqartussaaqataanerat atuutsinneqarnera, isumaqarpunga ullumittut innarlernagu ingerlasariaqartoq. Pingaaruteqarpoq taassuma tamatta oqartussaaqataanerata illersorneqarnissaa. Orniginanngilaq kisermaassisumik præsidenteqarnissarput. Taamaattumik inuinnaat oqartussaaqataanerata illersorneqarnissaa namminersulivinnitsinni taanna pingaartorujussuartut isigaara. Ja. Tassa inuiaat namminneq taanna aalajangissavaat, aamma massakkut oqaatigereerikkattut tassa isumalioqatigiissutamik politikerinik katitigaasumik pilersitsisoqarnikuuvoq. Taakkua suliassaat pingaarneq unaasariaqarpoq, inuiaat kalaallit nunarput tamaat kaajallallugu nunaqarfimmiippata, illoqarfimmiippata, isorliunerusuniippata taava isumasiussavaat, kunngiitsoorusuppugut imaluunniit præsidenteqarusuppugut imaluunniit qanoq allalerluinnaq aaqqissuusseriaatsimik eqqusserusuppugut maani nunatsinni. Namminerusumik tunngaviusumik inatsiseqarnitsinni tassani aamma allassimassagami qanoq naalagaaffinngorutta qanoq ilusilersussanersugut. Kisianni aamma una eqqaalaarsinnaavara, ila nunarsuarmi pisimasut assigiinngitsut qiviaraanni, kingumullu qiviaraanni, soorlu naalagaaffeqatigisarput massakkut Danmarki, Islandimi aamma naalagaaffeqateqarnikuuvoq. Taamani 1917-imi Islandi avissaarluni avissaarpoq Danmarkiminngaanniit. Tassalu naalagaaffinngorluni. 1917-imi pivoq. Kisianni immikkorluinnaq Danmarkilu, Danmarkimi oqartussaasullu isumaqatigiissuteqarput kunngi taanna ataatsimoorunniarlugu taanna nunanut allanut sillimaniarnikkullu immikkut taama suleqatigiissuteqarniarlutik. Immikkut tamarmik naalagaaffiugaluarlutik. Tassa taamaaliortoqarsinnaavoq aamma taamatut periuseqarneq aamma takusarparput soorlu Tuluit Nunaat, Canadalu, Commonwealth, Tuluit Nunaat, Australialu ila kunngi ataaseq taanna ataatsimoorfigivaa kisianni sinneri tamaviisa tamarmik immikkut ingerlappaat. Tassa kisianni pingaarnerpaaq oqaatigereerikkattut maani inuiaat kalaallit tamarmik isumasiorneqaqqaartariaqarput apeqqutaanut pillugu. Una misigissutsikkut qanoq pingaartigiva qamuuna ilukkut nammineq nunami aqutsisutut imaluunniit piginnittutut inissisimaneq Nukaaraq? Pingaarutilerujussuuvoq. Taanna kiffaanngissuseqarusunneq tamatta pigisarparput. Inuttut arlaatigut angusaqarusunnitsinni arlaannik naalagaqarnata, naalakkersorneqarnata nammineerluta naalagaanissarput pingaartittartorujussuuarput. Tassa qamaniittuutigaarput inuit tamakkerluta. Pituttorneqarata nammineersinnaassuseqarnissaq. Taamaattumillu taanna nukik qamaniittoq. Pigigatsigu kalaaliussuserput taanna, kalaallit immikkooruterput illersorlugu massakkut kaanngarniarlugu sulissuteqarpugut. Naalagaaffinngorusulluta. Aammalu taanna imminut tupinnartoqanngilaq. Kisiannili nunarsuatta sinnera ajattussanngilarput. Kisianni killormut suleqatiginninneq, suleqatigiinnerit assigiinngitsut nukittorsartariaqarpagut. Immitsinnut mattulluta qeqertami uani inuusinnaannginnatta. Kisiannili Namminiussuserput taanna tunngavigalugu, taanna nukik pigalutigu ingerlatsisoralutigulu. Namminersulerutta namminiilivikkuttalu. Taava nunarsuarmioqatitsinni suleqateqarnitsigut. Taanna kinaassuseq nutaaq. Kulturi nutaaq. Nukittorsassuarput. Kulturerput una qanganisaq ajattussanngilarput. Kisianni aamma akuerisariaqarparput ullumikkut killiffipput imaanngimmat qanga inuunerisatsitut inuusugut taamaattoqannginnami. Taamaattumik akueriniagassagut arlaqarput. Taannaluuna qamaniittoq misigissutsit imminnut akerleriittut ilaannikkut ullumikkut kalaallit akornanni isumaqatiginngittarnitsigut misigissutitsigullu immaqa nakkarsaappallaartarnitsigut sanngeequtigilersarigut. Sanngeequtinngortinnagit nukittoqutinngortissagaluarpagut taakku. Arlaatigut ataatsimoorluta misigissutsit taakku kalersorlugit siumut ingerlaniarnitsinni. Juaana, illit qanoq isumaqarpit taanna misigissuseq qamani nammineq nunaminnik soorlu piginnittutut inissisimalernissaq qanoruna pingaaruteqartigisoq inuiattut imaluunniit inummut, inunnut ataasiakkaanut? Tassa neriuppunga aamma isumaqarpunga inuiaat maani kalaallit maani nunatsinni najugaqartuusugut qamuuna pingaartittorujussuugipput kiffaanngissuseqarusunnerput. Aammalu nammineq angerlarsimaffitsinni ila oqartussaanissarput. Tassami uagut maani najugaqarpugut aamma maani toqunissarput aamma naatsorsuutigaarput, ilineqarnissarput naatsorsuutigaarput. Taamaattumillu tassa aamma qamuuna, qamanngavik misigissuseqarfigivarput nunarput. Taannalu aamma soorunami imaattoq. Attatissavarput inuiattut ullorsiortarnitsigut, immitsinnut eqqaasittarluta, sumut ingerlaarpugut, aammalu eqqaamajuartarlugu aamma oqaatigineqareersutut nunarsuarmioqataavugut avammut mattulluta pissanngilagut. Taavalu aamma soorlu ulluni kingullerni ulluni makkunani pisoq eqqaallugu eqqaamajuassavarput ikioqatigiikkusuleraangatta ataatsimoortarpugut inuiaat kalaallit nunarput tamakkerlugu. Taannalu aamma attanniartuartariaqarparput ukiuni aggersuni aamma sunnissami. Ikioqatigiinneq ataatsimoornerlu. Imaat aamma inuit naapittarfinni assigiinngitsuni oqalliseriaaserput ukiuni kingullerni oqartoqarsinnaasoq sakkortungaatsiartartoq. Ilissi qanoq isumaqarpisi sumiippugut, qanoruna sooruna taamarsuaq immitsinnut akerartuuttugut? Sooruna susoqalaartorlu tamatta isaasalerlugu ilisimatuunngortartugut, soorlu aamma politikki isigalugu politikerinut arsaq miloriunneqartartoq sakkortungaatsiartarpoq. Qanoq ilissi isumaliortarpisi tamakkua piffiit atorigut? Tassa soorunami uanga malinnaagama aamma politikkikkut oqallinnerit ila ulluinnarsiutiginngikkallugit malinnaaffigiuarpakka, assullu uanga ajuusaarutigalugulu uggorisarpara oqalliseriaaseq massakkut taama sakkortutigisoq ingerlanneqalernikuummat. Taamaammat neriuppunga, neriutigiinnarsinnaavara, torernerusumik oqaloqatigiittariaqarpugut, pingaartittariaqarparput, qanorluunniit isumaqatiginngitsigigaluarutta taava oqaloqatigiissinnaajuartariaqarpugut, torinngilluinnartunik imminnut nakkarsaanerit, nikassaanerit iluaqutaanngillat. Soorlu aatsaannguaq oqaatigereeria eqqaamajuartariaqarparput, ikioqatigiissinnaasarpugut, ataatsimoorsinnaasarpugut, taanna eqqaamaniartigu aamma. Taava una aamma oqaatigisaa utoqqaat ilaasa aatsaaginnaq pilluaqqusinerminni atatillugu. Una assortuut qanoq oqassuunga inuiaqatigiit aatsaat ataatsimoorutta aatsaat angusaqarsinnaasugut. Utoqqaap oqaasia imannak avissaartuuni taanna qanoruna inuiaqatigiinni nukillaarsaatigisoq. Ilumoorput oqaasii, taanna avissaartuunnermut aqqutaasartut immitsinnut nakkarsaallutalu pikkutaraluta pisarnerput mianersuuttariaqarparput. Taanna aappaatigut uanga isumaqartartungaani ilaannikkut ajornartorsiuteqanngippallaarnitsinnut, Tassami ersiutaasarpoq, arlaatigut immitsinnut taamaalilluta saassutaleraangat. Kisianni soorlu massakkut alianartumik nalaataqarnitta nalaani, nanertisimanitta nalaani malunnarpoq taanna ataatsimuussuserput, qamuuna ataatsitut misiginerput sakkortunerujussuusoq. Taannalu isumaqarpunga anersaarinerusariaqaripput. Ulluinnarsiutinngortittariaqarparput immitsinnut kaammattorneq nakkarsaani pinnagu. Naggaterpiaatigut inuiattut ullorsiortarnerput qanoq pingaaruteqartigiva? Naatsunnguamik marluusullu akisinnaagussiuk ataatsikkuunngitsoq soorunami. Pingaarutilerujorujussuuvoq, eqqaamanerlunngikkukku 1983-imi Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinneranni siunnersuutigineqaqqaarpoq aammalu Inatsisartuni taamani Inatsisartuusunut aalajangiunneqarpoq. Eqqaamasakka malillugit taamani Jens Geislerip siunnersuutigivaa, taava Inatsisartut oqallisigivaat. Tassani oqallinnerminni taamani Jontaaq, Jonathan Motzfeldt, Inatsisartuni siulittaasuulluni Naalakkersuisuni siulittaasuuvoq. Taamani oqarpoq: Aap, taanna apeqqut ukiuni kingullerni arlalinni oqallisigisarsimavarput landsråditoqqamilu, taava taamani massakkut aamma taamani Landstingimi Inatsisartuni aamma oqallisigalugu. Kisianni aalajangertariaqalerpugut. Taava tassa oqallisereerlutik Jens Geisler siunnersuutimini qiteritsikkamiuk, inuiattut ullorsiornerput aalajangiuttariaqarparput inuiaat kalaallit ataatsimoorfigisinnaasaanni ullortunermi ila aasaq aamma seqineq nuannaarutigalugu inuiaat kalaallit tamatta katersuuffiginiassaatigut aasarsiornertut aamma ukiut tullissaanut nukissamik aamma aallerfigisinnaaniassaatigut. Isumaqarpunga taanna kulturitta oqaatsittalu sammineqarneranni killiffipput ullortunersiornitsinni, inuiattut ullorsiornitsinni nalilertarippullusooq, sumut killippugut inuiattut, taannalu killiffimmik ilaatigut oqaloqatigiissuteqartarnissaq pingaaruteqarpoq. Tassanilu ingerlariaqqinnissarput ilaatigut aamma eqqartortassavarput. Inuiattut ullorsiornerput nalliuttorsiornerinnarmut atornagu aammalu immitsinnut qiviarluta, nalilersorluta, piffittut pingaarutilerujussuartut uanga isigaara. Ilaatigut aamma soorlu kulturikkut pikialaartitsinerit tassani annertuut saqqummertarput aammalu ingerlanneqartarlutik. Ullut taassuma atorneqartarnera, taamatut kulturikkut pikialaartitsinernut aamma qanoq aamma naqissusiisartigiva inuiaqatigiinnut, tassami qanoq pingaaruteqartigiva? Uanga nukittorsaatigisaqaara. Ila, ullaap tungaa maani aamma piorsarsimassutikkut Namminersorlutik Oqartussat nersornaat tunniuttagaat aamma tunniunneqartussaavoq. Tassa kulturikkut suliniartut inuiaqatigiit inuppassuit assigiinngitsut suliaqarput pingaarutilerujussuarmik. Tamakkua aamma nersortuartariaqarpagut kaammattorlugit, suliassat ingerlanniarsigit inuiaassutsinnut aamma ilisarnaataamik takutitsisuullunilu kikkuunitsinni. Aamma puigussanngilagut inuiaat equngalaartumik isummertartut. Ajattussannginnatsigit. Isumaqarpunga inuiaat equngalaartunik, inoqatigut equngalaartunik isummertartut iluatinnartuusut oqallitsitsisaramik. Ajattussanngilagut equngalaartunik imaluunniit allaanerulaartunik isummertarmata. Iluatinnaatilerujussuupput oqallinnermut aammalu inuiaassutsitsinnut nukittorsaatitut isigisariaqarpagut. Taanna nersornaasiisarneq iserfigeriaratsigu. Unaana maluginiartaraanga ilaa makku soorlu Amerika, USA-kkut, inuiaqatigiit imannak aaqqissugaapput suna tamaaviat nersornaasertarpaa imminnut nersorlutik sunut tamanut iliuuseqartartut. Imaana aamma taanna atornerusariaqaripput uagut inuiaqatigiit. Qanoq isumaqarpisi? Tassami nersuiniartariaqarpugut aammali eqqaamassavarput inuiaat amerlasoorsuunnginnatta ikittunnguuvugut, uunga killissanngilagut tamapajaata nersornaaserneqartariaqalerluta, pissutissaqqaaraangat nersornaasiisassaagut. Aamma nersorinninni taanna akikippallaalissanngilaq uanga isumaga malillugu. Tassa Nukaaraq taamatut oqarpoq naggasiilluni. Uanilu qutsavigaagut maanga aggersinnaasimammata Nukaaraq Eugenius aamma Johan Lund Olsen. Ulloq qanortoq ullup sinnera atorluarisiuk? Qujanaq ilissilu. Ja, qujanaq ilissilu. Nipilersortunnguagut maannakkut saariarutsigit tassalu Malu Klintilu taakkualu atussavaat Qinngorneq. Qimmutilersoq ulloq qaammatip assuma saqqagaani anorsalaarneqaviusoq takusorilerpakkit qillersulisitsaanni oqaatilaanni taatinugaanni qinngorneqartut qimasumik kajungeringaarpakka. Inuuneq pilluarneqassasoq qimaneq qillipit sunnivoq fiulerporlu taava sapissuseq. Qinngorneqani taappat piffimmut tutsit taappat ilinnut misigisarsunassaguni akisualersara. Inuuneq pilluarneqassasoq qimaneq qillipit sunnivoq fiulerporlu taava sapissuseq. Qinngorneqani taappat piffimmut tutsit taappat ilinnut misigisarsunassaguni akisualersara. Tassa aamma Sisimiuni immiussisoqarnikuugami. Taakku takulaassavagut. Erniinnannguaq Sisimiuni aamma toqqaannarluta aallakaatitsisussaavugut, tassa Sisimiormiut ullorsiortarnertik aallartittarsimagamikku ullaakkut qulingiluaniit. Taannali pitinnagu immiussaareersumik takoqqaalaariarta. Naaligaaffinngorniarnitsinni inuiattut kikkuusserput pinngitsoornagu eqqartortariaqalertussaasavarput. Taava paasinninnera imaappoq: Kalaaleq tassa naggueqatigiinnik inunnit kingoqqisoq. Kisianni aamma ulluni nutaanerusuni ukiorparujussuarnimi naalagaaffeqateqarsimagatta danskinik. Naggueqatigiinngisaraluatsinnik inuiaqateqalersimavugut. Taamaammat inuiaqatigiinnut kalaallinut ilaasut aamma tassaalersimapput naggueqatigiinngisaraluagut kalaaleqatitsinnik taasinnaasagut. Kalaaleqatigut. Inuiaqatigiinni kalaallinik inuiaqatigut. Aamma tassa kalaallisut taasinnaanngorsimavugut maani sivisuumik najugaqarsimammata immaqa ilaatigut oqaaseqatiginngikkaluarpagut. Ilaatigut immaqa ikittunnguit kalaallisut oqaluttuunngikkaluarput. Kisianni aamma amerlasuut kalaallinik siuaasaqarput, kingoqqisuupput. Taamalu pinngitsoornatik kalaallisut misigalutik. Kisianni aamma oqareernittut inuiaqateqalerpugut naggueqatigiinngisaraluatsinnik kisianni kalaaleqatitsinnik taasinnaasatsinnik. Qaqugu namminersulissagutta? Kalaaleq inuiaqatigiinnullu kalaallinut ilaasoq. erseqqissumik aalajangersinnaanngortariaqarparput. Tassami kikkulluunniit avataaniit tikerruusaannarlutik oqarsinnaagussanngimmata. Uanga kalaaliuvunga imaluunniit inuiaqatigiinnut kalaallinut ilaavunga. Taamaattoqalissagaluarpat inuiaqatigiit ikinnerussuteqaleqataanaavugut inatsisitigut aalajangiisimanngikkutta kalaaleq kinaava imaluunniit kikkut inuiaqatigiinnut kalaallinut ilaappat. Taamaammat pinngitsoornata oqaatsit taakku taagigitit kalaaleq taavalu inuiaqatigiinnut kalaallinut ilaasoq isumaqatigiissutigalugit aalajangertariaqassavarput. Uanga paasinnera malillugu tassa naggueqatigiinnut inunnut kinguaajusoq kalaaleq. Taavalu aamma sivisuumik maani najugaqarsimasut inuiaqatigiinnut kalaallinut ilaasut. Qujanaq. Tassalu Kile Berthelsen isummersorpoq kalaaleq kinaaneranik, taannalu Qaqortumi immiussaavoq. Tassa massakkut Sisimiunut nuunngilaattaani Sisimiormiut pilluaqqisut takoriarsinnarlugit taava Sisimiormiut inuiattut ullorsiornerat pulaffigissavarput, isiginnaarluarisi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni sinerissamiittut. Utoqqaat angerlarsimaffianni maani najugaqartut tamaasa pilluaqqavakka, sinerissamilu Kalaallit Nunaanni tamanna utoqqaat pilluaqqullugit. Ilaquttakka, kammalaatikka, nalunngisakka, inuiattut ullorsiornitsinni tamaasa pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Ilaquttakka Maniitsumiittut anaanaga Aqqalussakkalu taavalu aniga nulialu Johannes Pipalullu. Taavalu ukuarput anigalu Ililussanut nuuttussat. Ilaquttakkalu tamarmik sinerissamiittut. Meeqqamalu ilaquttai Qaqortumiittut tamaasa. Inuiattut ullorsiornissatsinni tamassi pilluaritsi, qanortorlu aamma ulloq nuannaarlusi atorluarisiuk. Ilaquttakka ikinngutikkalu inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni eqqaamanneqaanga avannaani nunaqqatikkukka Niaqornaarsummiut, qatanngutigiilikkakka marluk, anera Johannes Filemonsen, Aana Terja Filemonsenilu. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi illortaakkalu nunaqqatikkukkalu tamaasa. Taavalu Ilulissani nuunuutiga Kuulborg Petersen, ernutannguaralu Nick Petersen. Inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Qanortoq ulloq nuannersumik atorisiuk. My name is Miguel and I come from Spain. My name is Malvina. I'm coming from Greece. And we want to say congrats to the National Day and have a good National Day to everyone in Greenland. Happy National Day, Greenland! Qitornakka, nuliaat, qitornaallu tamaasa, ilisarisimasakkalu sumi tamaani, inuiattut ullorsiornitsinni takusinnaannginnakkit nalunnginnakku. Pilluaqqukutsoorpassi, nalliuttorsiorluarnissassinnillu kissaallusi. Tassa Sisimiunut attaveqarnissarput utaqqivarput, erniinnarannguaru piareerissaaq. Tassa nuingajalissapput Sisimiormiut. Neriuppunga aamma sinerissami allamik silagissuussasoq, maani taqqama silagissuaq aamma inuit sissiukkamiissimarpasillutik saneqquapput. Ima nalliuttorsiortut takanani malinnaasimaffigisimallutik. Tassa oqarsinnaavugut oqareernitsitut ukioq manna KNR TV radiolu allatut aallakaatitsiniarlutik aalajangersimagamik. Taava Nuumminngaanniunngitsoq sinerissamiit aallakaatitsinissartik taanna aalajangiussimavaat. Aammalu pissanganarpoq Sisimiormiut qanoq ingerlajumaarnersut, tassa qulingiluaniit taakku aallartittarsimagamik. Aap. Tassa, ja, Sisimiormiut utaqqineranni attaveqarnissaat taava immiussatsinnut takoqqissaagut, tassa utoqqartatta siunissami neriuutaat maannakkut takoriartigit. Qanoq illit neriuuteqarfigaagit kinguaassatit imaluunniit kingulissagut? Tassa kinguaaqaat uagut sisamanut meeraqarluta massakkut 12-inik erngutaqarluta, arfineq-marlunnillu ernutaqqiuteqarluta. Neriuppugut taakkua ukiuni aggersuni nuannersumik angusaqarfiusumillu inooqataajumaartut. Nunaqqataasullu. Nunaqqataalluarlutik aammalu nunaqqatigiinni nuannaarutaallutik. Nunarput qanoq neriuuteqarfigaajuk? Neriuppunga nunarput ajunngitsumik ingerlajumaartoq aamma aningaasarsiorneq eqqarsaatigalugu. Tassaniippullu takornariartitsinermut, aatsitassarsiornermut, aalisarnermullu tunngasumik ajunngitsumik ingerlalluarnissaanik kissaatigisagut. Piita, illit nunarput soorlu ataatsimut isigalugu qanoq neriuuteqarfigaajuk siunissami? Tassa soorunami ajunnginnerpaamik kissaateqarpunga, aamma immaqa amerlanerit taamaapput. Tassa soorunami ineriartornerput aammalu ukiut kingulliit atuunnerat eqqarsaatigalugu nunarsuarmut, nunarsuarmioqatitsinnut ammariartorneq peqatigalugu neriuutigaara nunatta pissaqarniarnikkut ajunngitsumik aamma tuniumaaraatigut neriuutigeqaarput.